Sanghar khawthlir chen ni na Bung-6 na khwangin khomong lama in chen khat chu a alzit puat maya chal khoro lai ani bok nen akang thadu hem nge mai khwangin khotlang wal te chuan khwa akan mai lo nan inding lai te chu an lo thiat ve boka ma se re ani lo in kang an thel mol lain khodai ngolama chang chuan silai lo puak zot mai le khwangin khotlang wal te po chuan an chang let ve ngala khodai lam om kholian tlangwal ho chu pol ni a in thenin atam jok chu ngula hovin kholulama an chho thunga chuti mek lai chuan khwangin kholam po an mi khwal tlangwal te nen khochung mun sang anin sem dara lal in po tlangwal somni velin an veng nge ani an khoron hal tu te chu le zakaya khwa le tuite an ni nge an ringa an phen tura an ti an mitang te berla an lo tlan swaman vek awangin an tan po thim zinga mel ma hmu theilo ka let zong a har dewa ma sela ol sam taka tlom mai ero an tum lo thung reife an in ral sai ton hnu chuan khwangin khotlang wal te chuan in kang po an thel mit lek to a ma se chu ti lai chuan lalmual lama silai apuak le ta zot mai le chumi hnu rei vak lova lalmual lama in te chu aron kang le chan ta a an chan te thom an sha ta ka chuan khomong lama kholian tlangwal om te po in ama a ena sa in an nor ve le boka chuta meu chuan khwangin tlangwal te tan chan kho a harta kholian lamin ruang sai che an ron thla ka wangin khwangin lam chu an tol tom shet lo thei talawa lal in veng tura an ruat tlangwal enge moza la an thal phung to mai si khomi puimang ang thlabar chu an khek chel chul maya an sahim na tur zongin an tlan vel ruaya nau pangchen khatla hlau em in an lo chap boka khwangin lam an chan rei thei em awangin ngulate lam po in tu angin lal in chu an hnai thei bik mai lova silai nan in sai dup renga khovar don thlenga anin ka hnu chuan an silai mu te po an kap zo ti to a ngula chuan anaw te hnena silai mula om ang kha da chari ro u tuna khwa hi phole chempui nen kan bo huk don ya ke in ma ka shwayanga ka tlan rualin silai po lo ka pang chu a han ti a chumi hnuwa ngula chuan a silai da in a phole chempui chu alek ve a ring deuh tak mai hian le i beyang ule a han ti a chu vele kholian tlangwal te chu khwangin lal in lu chwa ngei tumin lal in veng tu te chu an va beita a khwangin lampo in silai mu an lo ne vak bik to lo awangin chemle fe mangin anin phek swal ta chiam maya khwangin lam chu an tam zoka ma sela pasal tha ma shwai tu tur an ne that tok lo awangin an tol shet zela ngulate la in orol nen an tu khruphei mial maya lal in an thleng don chep ti a chuan ngula chu khwangin tlangwal pakhat hian fein aron kho zok maya awan nei siamin ngula chuan a phokenin alo dang tleu man hlawa fei chu charle ngalin amaron kho tu chu amal puya bur ngut khopin a kho leta ngula ma a chuan khwangin tlangwal ding zoreng an om lo mai ma sela khwangin tlangwal te po anin pedu mai bik lova tuk chuan e hun thlenga anin be hnu phei chuan ngula po hliam nual to in thisenin abo zel zul to maya khwangin ho chu lalmuala an tol tom zela mual mong lama changin kholian ho chuan an lal le zakaya hovin an ron nora mual chak lama changin ngula le a ho ten an nor ve thung boka fere san thlenga anin be hnu chuan a pasal chanei chalo zok le runa om zok khwangin kholal chu atlom ta a kholian tlangwal te chuan khwangin lal le upa te chu twal zola an thut tira khomi pui te po lal in le avela an tlim hmur maya tlangwal thi le hliam an om nual awangin khopahni tlangwal te chuan an thian te ruang le hliam te chu an buai pui ngal boka kholian lal le zakaya chu athin rim em maya khwangin kholal le upa te kyanga chuan avei kwal chena achang le chempui te avai thul engber nge soima saktur chelo chuan atei maya atopa chuan kanin u naw na siam thatnan ti in min ron thlem chhuaka tiang thil hi kachunga inti du amo u naw ka ra le ngal a han ti a soi zong chuan a thin rim nen a khur deuh dar maya khwangin kholal le upa te chu an ngoi chapa let zakaya vek chuan
khodang lal te kha la om ve se la thatur voina hian tha do thla lal I ko khom te ma a nangma ni ne na kan in lai chin na hi atop to ti soi ka du asin le a tha ero ka that lawang cheu kutpok thlak lawang cheu salatan la ka shwai lo bokang cheu ma se la hen thang lo ngai thate I fanu te pahni ero ka metan ka shwai thung don ani ati ta piap piap maya khwangin lal hen thang at chuan leta min ngai dam theilawani po in khonga in ka fanu te chu min shwai sak lo sham ro a aya ka ro nei zong zong po ila theyang keima ngei po hi I chhia lo atan min shwai zokla ilung oina turani chuan ka u nawlal dang ne na po ro thil ka ngen theyang aron ti a le zakai chuan in ro hi kamamo love ma sela I fanu te ero vo in ni shia jingnan hian ka shwai don ani nakina ka du le talawani chuan an lu karon thon ho mayang atile ta a khwangin kho upa te le lal ngei po in thei to pa an dil sung po in le zakai chuan athu aso son du ta chuang lova atlangwal te chu khwangin kholal fanu pahni te ron shwai turin thu ape a kholian tlangwal te chuan lal in twala an ron din chwa puya le zakai bok chuan hen thang lo ngai thale ro in ina ngei tlom takin min siama kuthial min thlakin ripa min la khong zuya I fanu te hian ka rong an bol zo le zo lo ka endon ani karil ru ka thlak te ani ngai chuan dam takin in la in mule don nia atile a hen thanga chuan a fanu te tan an ngen sak le takna a omzia anei talem suang lavani an duang taka an lal le an khomi le sa te an wachan chwa ta ka chuan kholian lampo in kwangin khwa chu chwa san zui mai an du a an chian pathum boral ta te ruang le hliam na deuh te zon na turte an siam fel nu in khwa chu an chwa san don ta a khwangin kholal fanu te pani chulung chetak khian an chaplop plop maya khwangin lal nu la in apasal chu an chia alo lo bor bora lal hen thanga ero in ani tur ang ani zo vek to awangin mitui farkhat po se na tum bau lo a fanu te kal liam tur chu thinlung chung rila rum ngoi ngoi chungin a thlir liama kalau shwai hole molang cheu ti in a in se ru trawani khwangin kholal fanu te pahni an shwai bak chu kholian lamin engma an lalawa masela khwangin lamtan chuan an tlangwal tam takte nun na le an lal fanu te pahni an san ta chu lo na na satak atling to a mishing pa ngai tan chuan indom kuna cha zoi zoi na tham atling nge yang indo na hian ra cha awa chwa tlem tak em boina chin fel na ma ni se sernung re theilo asiam si china ni khwangin khotan po thengil min chak thei ani hau lawang kholian lamta ni ro hlotlin na ro pui takatlinga lalle zakaya po chu ahlim hle renga atlangwal te zinga chuan ke ina kalve maya an chol changa piangin atlangwal hliam te chu an chatle chatlo afa enzel boka pasal cha chona phei chu avil ngun zwal deu nge a khwangin khwa an chwa san khan lo sul ho hun vel ani to awangin azana kholian khwa ban ngai na a om to lawa bung pilon khorama tui vai lui kama ria buk an swalta a khodang le namdang ram chinala om anni awangin ngula chuan khan poi mo deuh pathuma ral venga da a midang ho buka an mut vek to nu in ani ero lungpui ngengin a thumai maya khwangin khorun tura kalma ni se an lalin milulak arem ti tlat lawa wangin milu pakhat ma an hon lawa ngula chuan an lal chu lal thatak le ngil nei tak hwai sen box si ani ti aringa khwangin kholal fanu te meyata na a shwai po chu omlo atishan lavani chumizan kher chu enghian nge momol reng ni ngula chu mu hil thei hau lo maya tui vai lui kamalung pui lian taka chuan dingin a han mai mi ching wangwanga amen le nu chuan a mu thei sin po ala sheta midoi zep deute ti hlau thong tok chau hian tui tu sawa hi a sham ve chen boka tui vai ra le lam chu maram ani to maya ngula chuan lu sei honen anin do lai te paiteral an be lai te le mar anin do lai te thlenga ngai to in tundin mun an thlen the na konga an mi te tor na sajja te chu angai to chhuak wara lal thatak neya khonget tak an din thei ta ka chuan an malam po eng ta sota shiat na ane nge ani a thinlung chung ril taka chuan ral muang taka oma thin thidia yama ni inluma anupui mangai tak ne na om chu achak berani mase an ma ba ke ro ko hle angin nala lang si a
enghar sat na po ma chon thei tura in buat sai chu an ti mak mu alani si aril ruwa thil tam tak ngai to in akha tokin vai bela pakle zau zawa khowar don nailama rei lote alo ching seka jing ni chuak tur ngak hlel tak alo thlir tur ram sa le sawa sham thom chuan ati har le ta a thasikala kyan lawa wangin tui vaidung chu chau chu minala bo chuk maya ngulate chuan tuk chuan turan buat sai mol mola jing bora ka tuma hanji bor bor pe an omwak lo bok nen tui luang ri le sawa hlim zai thom chuan luidung alwa ne le mai tuk chuan turte an pe fel nu in ma taka an kil hawa tuk chuan e khama chuan tui vai lui chu kanin mar ho ram china an lut ta a luira lam hi ahmalama ngulate hovin bok an khona pachiaw ngo del chin ramani a che vela kholian khwa chau aladina wangin kholian ram ani to ber mai an ram chin ani to awangin thamuang takin an kal to a ruang le hliam zon ani awangin tlangwal pahni kholama zwal ko turin an tir masa a bidang zongi ro ha damin kholam an pan thungani tuang taka kal zelin beliang mun hun vela khwa achanga local tlangwal ti nen an in to ka an hlang zon te chu in zon chokin an lalpo chu zon ho an tuma ma sele zakai chuan zon ho adu ta tlat lova atlangwal te zinga chuan kalin kholam chu apan ve ta chau chau maya a chau dewa wangin a kha tokin an chol pui zela har satna dang tok lem lovin kholian khwa chu lo sul ho hun vela an thleng ta a an lal le tlangwal te lo ho chu khomi puiten lo hmakin an chhol hal dom nan zu tuitling te an lo tula zar ki mi po nula ho zinga lo in thol ve in a pasal him taka alo ho chu a ipte puite alo a saka lal thupek angin hliam le mithi te chu an mani in lam chewa an zon ho ngala lal chuan a khomi puite hne na thlamwan na thu tlem te soi hnu in ama a chau tong khong bok nen hadam turin ina alut ta a mi puyan chin dar hnu chuan lal chuan a upa te le a pasal chate chu a han ko khom le phota lal ina an kim chak nu in lal chuan hei karil ru ka thlak le tlat mai ka hmeya ta na ka shwai khwangin lal fanu te hi ka du lavani ngun takin ka ngai to a ka nu pui khub khotingi chi min thla sak thei tak lawa chuan thado thi sen ka in chi min thla sak ka du lavani chu wangin khwangin lal fanu te chung thu kan rel thatanga ani atita a upashang vunga chuan lalpa ka ngai dan chuan an kholama hotir le mai tha in ka sha e a ha dam thlak berang aron ti a ma selalal chuan nilove an kholama kan kirtir le ngal chuan khwangin lalin ama kan hlawe mo atimayang chu wangin ka upa te zinga emo ka pasal tha te zinga meya ta ne mo salata ne mo du in om chuan in shwai thayang ma selalal thisen kai anni awang le ka chipuite anni azara shom taka en kolemo ngai sake mo chu karem ti hau lova kan kuta phei chuan an thi hau turani lo ka ina ero sal anga an ompo ka du si lova hein mulati twai chatak tak an ni a nupuya ta na nei du te po an om ma na atile a upa te le pasal cha te chon ngoi chapa lalbok chuan chiang takin kan soilo lo ange belwal wala wal ve mai tan chuan kol karem ti si lova chu wangin ania ka ko khom che uni ka mel ma fa te ma ni sela ka chipuite an ni a shom taka om tir ka du lova an tile a upa te le pasal cha te zinga atuma in nupuya ta ni mo meya ta ni mo salata na shwai du po an om ta hau lo mai le mi fing pa ngai tan chuan thadolal fanu pahni lo kol chu malam hun thlirin thil phur om ani hau lo mai thado khwa an han hala wangin thado lam chu an ngoi mai bikin arin om lova anlal fanu lakir le turin asiruk la in an lo thok chhuak thei boka chuta kongkara an mani lo en kol chu thil phur om fashion ani lova chu mayalani hleinem an hmel manula an lalpo tha du tu fanu en kol chu an chak fashion hlom lovani tuma in an shwai thei tu thu an soi tak lova chuan let zakai chuan ole atuama in a shwai tu bik ni in du si lova in kyan hlom ani karing deuh ngota thadolal ho hi an ron lam thadolal hovin an ron lam ma zonga lo en kol tu tur thum vorin kan zong mai do nim nyang aron tile a ngai dan danga
ngai dan dang a ai thazok nei anom lawa wangin khwangin lal fanu te pahni enkol tur zongin thuman vorta a upa ho zinga an vor masa a chumi hnuwa pasal tha howa tlemte te a in pai chen zelin atopa chuan an thum vor chu ngula chunga atlatatlat mai le athutiam to ange in hnial rual ani si lawa ngula chuan lalpa kan chung kwa chuan kan enkol zo hau lawang le ma se kan lo tiam to angin ka shwai ho ange a han ti a le zakal chuan ngula ka khodai ngul perini a meatan po ishwai thei mai kalo ring zo ka sin nupui nei lai ni ti ka sha a ma se inupui nen fa in la hring hau lo boka itana thazok tur te po anima na alo ti a ma se ngula chuan lalpa min shethiam la kanupui nen hian fa nei mi lo po ni ila midang ka nei san hau lawang heng nula pani te hi ero sal ang po ni lovin thatakin kalau en kolange kanupui le kan inkar ero hi chu tu ma in anti chelawang atita a let zakai po anupui khub khotingi hi fa nei thelo ani ve thawa wangin ngula din mun chu shethiam takin ngula idin mun ang chi ading ve tho kani a ka shethiam lu tuke thatakin lo en kolla anu le pa po in an ron rial rei vakin karing love aron ti le a an har sat na ber sut kyan ani ta ka chuan lal chuan a upa te hne zan in lama ruang kha phum ni mai sela naktuk ero sun na ni ro se ati a ti chuan ma ni in lam chewa an honga ngula po tha do lal fanu te nen chuan anin lama an kal ta thunga in an zukhen chuan zar ki mi chuan vok chobel alo vila ngulan nula pahni hleiding zet zet le mel thatak mai aron shwai ta ka chuan makti mel fe hian ngula enge thil omzia alo ti ngala ngula chuan zar ki mi ril ru tur chu shathiam ngal vekin anupui kianga va thut pa chuan zar kim enge ngai to ka shalom nula te hi kanupui ture mo ka mei ture mo kan sal tur po an nilawa kan lal thupe ka angle chum vor ka chunga atla ka wangin kalau shwai ho mai ani ma nang ma ne na kan inkar chat phala usham ka bel sei ti in thil om dan zong zong a shil fai ta veka zar kimi po atho hwaya atir kha chuan a pasalin mei tur aron shwai ta emoti in aril ru alo na man hle ani thil om zia a shat ta ka chuan ngula ithiam lo po ni hleinem karil ru lo ha man lutuka tuna chuan ka thoveng hok mai ati a ngula chuan ka ha dam takin om to ro kan pani inkar hi chu engthil ma ina ti chetur ani lo ti pa in zar kimi chu han ko a zar kimi la chuan nui chung hian hei kan pani chau kan ni lo hi thote choi kan siamang cheu alo ti a an pani a an tong chung zong chuan tha dolal fanu te chu an ding ngoi renga ngula chu har chuak thutin tha do tong hian e khai nula te u chu ha dam te u khai hei hi kanu puizar kimi ani a kan pani chau hian kan oma in hming te min han shil ta cheu a han ti a nula te po chuan thu ve maya nula upazok chuan kapu ke hi chingnei kim kani a kanaw hi lamchong hoi ani a ke chu nei kim ti in min kawa kanaw hi hoi nu ti in kan ko chin ani aron ti a zar kimi chuan longhang lok ula choka han chum belle lokange o mar chongin ron ti a thado nula te chuan an chethiam si lawa ngula chuan thado chongin choka chum bel do ne ati ni kha kan bula in omrei don phei chuan mar chong in thiam mangai don ania a han ti a nei kimi ten an chan ma in zar kimi chuan ngula mar chong an thiam na nge alo ti fata ngula chuan thiam te nang izir tir that de van ngai don ani hi aron ti ta a an pani chuan an han nui dun le ri a an ompui tur nula pahni ten lu sei chong le mar chong an thiam lawa wangin zar kimi tan chuan a boi thlak le don maya ngulata ni ro boi na tur om lo thung mel makuta om an ni wang le shwai lui an ni awangin tha dolal fanu te chu an ngoi renga ngulana biak na chau chu an changa zanjia ei khamnu chuan tle minan tlang nil ve ta dewa zar kimi chuan zazir te hiana han bia a an puan bi tur puan thar thatak tak te a han pek le hnu phei chuan nei kimi le hoinu po an hlim ve ta dewa a hnuwa phei chuan zar kimi la hlum lai te chu an pui ve boka ngula ero khumtlang hengin a thu a mu hil lem lo chuan a ching ringota an nula ompui pani chu anu puitan an hlo om theipal maya ngem ti te ngai to in aril ru a haru hle a
lal thu pek la hnial chi ani si lova chu wangin zar kimi po film khur tura shila ama nge po invel uluk zwal atumani thado lal fanu ne ki mile hoinu hi nula mel thatak ve an ni a lal thati taka an vuna no swa mai le ngala kholian khwa an om hnu rei lo te chung po in ngulate ina pathloi zak thei lo deuh le tlangwal leng tul deuh te po an run lang zan tin tamaya ngulate chung ko tan har sat na khop tling lo ma sela taksa chau deuh ni chuan nin om atlin chang om ve fo mai masela ngulate nu pa chuan phun lovin an do shama nei kimite unaw po innuam an ti hle nge a ngulate chuan an chung ko zinga om ve ang mai nan ena in chung chet ilo le mamo la khom vela azar kimi an thlop thei boka wangin an tan a ha dam thlak le thung khwangin khwa achanga an lo ho nu po in ni tam aliam le to a chapchar olen lai ma ni se raldo zo hlim an ni awangin kholian nal po in ram chwa lam arel mai lova ngulatan po fur pui lo thleng turata na inbuat saina huncha ani awangin zing le zana arbom emilote ta in chhun lama chem phong le shei ha turte la in achhuaka in kolte atuk vek boka apoi mo zwal azo felme chuan meikong sa alo hun chhole a lal le upaten meikong sa rotin khotlangin an thok chhuaka lo hal huna ram lama me a chhwalo nan thingle maute chuwatin an thian faita a masela avan doi shi in meikong an sa zo tu ka chuan chapdel ruwa asur le khang langa ala tamphian mai le ngala an du anga ma in lo po an ha le thei talavani tu khachu ngula pum kal hi upachonate in lama alut koya chonate in awathlen chuan lu kapuya hnang alo hlaya ngula chuan e khai pachona po khai iram wak pe to ang a hanti a chona chuan e ngula lo leng te khai hei kantar ta deu emoni liam hode po adam mo ta khop mai alo ti a ngula chulu ka pui kyanga chuan ading maya chona vek chuan inula kolte chu enge an zela aron ti le a ngula chuan tuna ri chuan har sat na kan nei lave an chung te lam la hi an ron rial rei phian maya lakir le po an ron tum to lave mani han ti a chona chuan khwangin lal khan afanu te shwai lui tu hi angai dam main ka ring lo ma sela an ma ni lam tura local ero ala khir dewang ka hlau thon zok chu afanu te shwai tur hian arukin apasal chate aron tir mayang ti hi ani helai ram thleng an local ani chuan thil dang po an be sei thaya alo ti a ngula chuan film khurangai don khop mai thum vor kha ka chunga talo se zong hetiang thila in nam noi hi ka du lavasin le athile a chona chuan nangba ka enkol thei tur chuang an om hlei nem man tangkai dan thiam la ani mai alo ti a reife anin komhnu in ngulapo anin lama hong zuya tuk chuan e khama ngula chu thingril ekturin mual tluang lama akala mi param wak tur nge chu banjil ektura tilo chuan silai la putel thawa mual tluang ram a banjil e tumna lampana panna kong hi kongjal nuam tak ani a kong chho ul lutuk po omlovani thingril tha adu awangin akal hladewa nauril cham hun vela thingril e tumna chu thleng to a reilote a chol hnu in han ek chanta a athing e ber chu vong thla ani awangin achang tha em maya akong te uluk tak siamin a ekar kara thing tha ani awangin a phochelai han pai mai tur po omlovani chun zo fak tur po thengil chak khopa a e hnu chuan in ban a man thei tur tlon thazet zet panga lai mai a ek chuaka voi khata handu amlu tuk chu adu lawa wangin a chol sana a chofun te chu ala han eile te a awaya pu tho ngal vek adu bok nen ho tur chuan a in siam zuita a apu tura tel fel vek nu chuan a silai chu a bandil puta chuan a phuar tel ta a vaibel pakpa a chol hadam lai chuan a thanglama thingtuluanga engpa emoni chowar yar hi azuk mu a pa eimi ani ringin azuk enfia a arin lo lam da hin pa wai hi alo ni a ala no deuh bok nen atui viau don hi ti pa in ano thar that chu apota nawrwal kham khop ai tamdai apo hnu chuan changel na afunin a ipte puya athun ta a
ther hlo ka tur mulem lo ma ase hlotling thokhata in nga in kholam panina in puhota a patling chak thapa ngai tan po bandril tlon thazet panga han put chuti mai anilo ngula po chuan that che arbom khayan soi angshima alo puta vek chu a thlaki atile hnu hnu a ma sela atana in thlenpui zo lo khop tur ani lawa wangin muang changin akal zela zo tui lui a thlen don chuan a hmalam kong chaka chang hian lung aron lum thlarum rum maya oi pangani bok nen ram sate naw deu in kwalin anti lumani aring ringota engwaka ngai lo chuan akal ngai na kal zela lungron lumna zona va thlen chuan kong chaklam chu han bi dek deka chuta athil han mu chu makatinge mai arin lo lamda in savom pani nupa ni ngei tur hian khoiwa bu lungkel hakara om chu an lo haina samaya thanglama mishing omani ti po she chang lo khopin an lo ei miala ngula po in savom khwaila avoi khatmu na ani awangin ka po tum talem lo chuan a han en wanga konga changa a hlat dewa wangle sapel tura kal ani lawa wangin ngula chuan ngoi rengin akal santa a apia zo tui lui atui a in lai po chuan savom in nor khek thom po ala she phak renga ka chak deu si ka chul ti vak si lo hian a oma ato pa chuan hundanga po khanla tong le ma na ti ri rupu in kholam panin akal le ta a zan lama chuan lalina kawa wangin ngula chu lal in lama aleng chawa lal ina han thlen chuan lal le upa te chuan lo hal hun tur chungchang an lo rel me ka ngula le pasal chadang an thlen khom hnu in lal chuan ole zan in hian thil poimo tak rel ho tur kan neya khwal thu thanga changa kan lo sha danin mingau zon sap an ti mai chuan kan tlang dunga kho om te hi aron fangzel ani oma lu seilal te chu heng mingau ho laka hian an tlom vek to a keini ero mani in ro rel na shan kan ladin theyani kan khwa a po an ron lut nge in rin oma engtia lo hmu chi nge ni don kan lo that fai phiar don nge chatakin kan lo dong songang aron ti a upadova chuan lalpa heng mi te kan ta na philo om ta ka anni karinga ka ngai dan chuan khwa an lu ma alo da that vek mai ka du ani ilal na thleng po ina tor pha thei don ani alo ti a ma selangula chuan lalpa min lo she thiam la ke zong mingo ho hi chata ka lo hmu mai ka du ani heng lai ramalu sei ho an lal lai po khan voi khat chu an lo kal to a silai an nga in tlangwal po an nga na ro e kholian khwa a khan zan khatan ria ka poi engma an thlen lawa tuna po hian kantan har satna min siamin karing lo ani alo ti ve a le zakai chuan ni e ngula soi angkhan mingo ho hi an fing ema nai bil tlanga kan omlai khan an ron kala tuna phei chuan moi rang khwa le a chevel zong zong an obet vek to ani keini ta na han ka re mai chi an ni lawa silai mai ba ka lai pui ka na tak tak an nei boka ral da vakal ho chau kan ni bok nen in rem na siam pui mai cha in ka sia ani aron ti ta a an lal berin chu tianga aron ti ta ka chuan tuma in an hial zui talem lawa lal bok chuan khwa an lo lu huna boina an siam ani ero chuan kan ral rai thlangin kan beyang tin in rem na kan siam pui thei ani chuan ke po in sikul dil ka tumani atile a kholian upa te le pasal cha te chu an lal thu soin sha thiam lawa wangin an ka ho maya upakap lian chuan lalpa enge sikul chu ni a silai chi khatem ni nge ro thil lam zok aron ti vata le zakai chuan moiranga khan sikul an din ka mu ani enge mo thil dang dai tak chu ani ang thil lem mak pui te an zia tir thina achang le an zaya thingphela hian eng thile mo hi an thai rang thina ni atile a upadawa chuan lalpa chutiang thairan mai chu kan thiam ve thawang chu enge poimo na ni a alo ti a le zakai chuan a shilfia zodon lawani ti a shethiama a upa te hne na chuan nakina atakain mu hunain shethiam ve mayang tuna chuan khotlang walte engpo ma chon thei tura lo in bua sai turin lo shil phot mai te u a han ti a lal vek chuan an lo thlen hun tur kan chiat lawa wangin tuma sapela ram ria lo ni se in lama atam thei angber omila acha ange atile a an ro rel te an zo fel nu in ngula po in lama hong ta ngala
atuk lama chang chuan kholian khotlang walte chu rammu tur ang mai in silai zen an deng sup supa silai mu an cherna sata wangin pumpo a ol man meu lo lalthupek angin kholu khan poimo laya chuan ralven bu kan saveka uluk taka ni thumlai mai anin bot sai hnu chuan mingo ho lo thlen hun chuan ngak ta tok maya ni tin maya ralveng inda in an film khur hle ani bungrukna atop ta e kan channel min ngai hlut saka wangin in zawai chunga kan loma min lo share sak zel ula chuan min lo like sak bok don nya thon thu dang kan share le zel tur te po min lo ngai thak sak le zel don nya